Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndiyithenjiwe emolweni. Sizafunda uYesaya wethoba namhlanje ivesi yesithandathu sisathetha ngoYesu kaloku. Kwixesha elidlulileyo sithe uYesu ungubani? Ungu-Emmanuel, uThixo nathi. God is with us, we are not alone. Awedwanga unawe. Nanamhlanje sinamanye amagama akhe uba uyintoni nakuthi. Njengoba enathi futhi esithembisile wathi akasoze asilahla, akasoze asishiye. uYesu kaloku akangomntu, akajiki, yonke into ayithetha inyani. Iba seminceleni nangoku ngoba siya kwisikhumbuzo sakhe lezi veki ezizayo. Ithi ngokuba sizalelwe umntwana, sinikwe unyana, ukuthethelela kusesixhantini sakhe. Igama lakhe kuthiwa ngumangaliso, ngumcebisi, nguThixo olikoxa, ngusonini nanini, ngumthetheleli woqobo. uYesu wazalwa 2000 years ago, kodwa ilizwi lakhe lisenamandla nangoku. Uzayibiza ntoni lo? Uzayibiza ntoni? Imangaliso, the miracles of God, the power of God. God is with us indeed. Yamchaza ke uYesaya umprofeti akudala wathi uyeza umthetheli wenu, wathi uyeza usana lwenu, nizawuphuma kobu bumnyama baprofethele baxele, kanti isiprofeto sazaliseka nyani, uYesu weza nyani. Uthi igama lakhe izawuba ngumangaliso, the wonderful counselor. The wonders, is a God of wonders. NgelikaJoji samazi, is a God of wonders, is a God of miracles. Is a wonderful msebenzi yakhe, miraculous work of God. Umcebisi is our counselor, oza kucebisa apha endleleni. Zifunela uYesu uzokucebisa, uthi nobukhala kusula inyembezi. Ungasuki kuYesu Kristu, uzokucebisa, ungeke uzolahleka kwaNyesu. Uzawuthi thuluthi uyithi chu apha elizweni lakhe. Ndithembe, ndikholwe, alwandise ukholo lwakho Yesu, ukuthi he is a teacher kaloku, teacher kaloku. Izwi lakhe liyafundisa. uThixo oligoqa, unamandla emfazweni. He is mighty, he is strong in battle, the undefeated God. Ubusempini uyalwa, wazi ukuthi awedwanga. Umaxhoba ayakhawuleza, uzawuba ngecala lakho, akulwela, kwenzela izinto ezintle. Uzawuphuma emfazweni ungenazo nescratch. Ngendlela athembeke ngayo, he is trustworthy. Uthi ngusonini nanini, nanini nanini, nanini nanini, usoloko enathi, akasilahli, akakahambi, akanyamalali. Yiyo loo nto kufuneka soloko sibe ne-relationship naye, sibe ne-relationship naye, a strong relationship. Soloko sibe relationship. Sayifumana kanjani? Sizayifumana ngokufunda ilizwi lakhe, sizayifumana ngokucula, simculele ngoma, simpraise, relationship yakhe, because he inhabits the praises. uYesu Kristu ngumthetheleli woqobo, uhlala ezinyaweni zakhe. Xa ujongene nezilimo ezininzi ezithatha uqolo lwakhe, ezithathayo joy, ungavumi, uye straight kuYesu Kristu. Uye straight kuye, uzowunika, ucele ipeace, ucele ijoy. Uthi ndiyazicela Yesu, ndiphe ijoy, uconnecte naye, uzokunika, uzozibona sekudlulile. Zonke ziyadlula mani kuYesu Kristu, into ezibuhlungu. Ungahlali nesinqunqu,
Yiya kuye ezinyaweni zakhe uthi, Yesu nyana kaDavide, ndikhumbule, ndinika amandla. He is mighty, wonderful Counselor. Awusoze xa unoYesu empilweni yakho ubuhamba usithi ndiyakhala, andiyazi uba ndizawuthini nangoku. Yiya kuye straight, andithi athi wonderful Counselor. Yiya straight kuye ubuze kuye, ungathathi kwezi end times masingathathi any decision ngaphandle kokubuza kuYesu ngomthandazo. Sitheni Yesu sithini? Sifane noDavid. uDavid wayengayi kwezaa mfazwe, wayengayi kwemfazi ayolwa nala mazwe engakhange ayocela ayombuza kuye. Sikwi-end times, kumaxesha mabi uyakhohlakela, funeka siye kuye sithembe uYesu Kristu. Xa ungeka umamkeli uYesu, ndincede, umamkele njengeNkosi noMsindisi wakuthi. Yesu, ndincede, undichole, ndisentla kwamasimi, ndincede, undivase, ndikorobhe ngegazi lakho elingaphela amandla. Ndenze ndibe ngumntanakho Yesu, ndivile ngawo ukuthi njena wena ungusonini nanini. You are a wonderful Counselor. You are doing wonders. Ndincede nam, ndifuna wena, ndibethekile. Thetha nantoni nofuna uthetha. Ndixolele izono zam Yesu, xolele. Uzakwamkela, unike uthando. God is love. Jesus is love. Uzakunika uthando. Impilo yakho soze